Chicos, ¿cómo están? Hoy vamos a abrir un dumpling. Yo quiero que me salga el color celeste. Ah, miren, acá está mi mamá. Saludo. Mira, ya abrimos este. Es el cubo. Estos. Ya le abrimos a este. O sea, pero. Y ahora vamos a abrir este. Vamos a ver. Veamos, 1, 2, 3. Amarillo en soles. Miren. Vean, me salió este. Vean, no salió eso. Vean el cubo. Ok, entonces quería este, pero no salió el amarillo. No sé, pero creo que, o sea, ya abrí otro. Hola. Creo que me salió el naranja. ¿Tú saludaste? Sí, era. Naranja. Ya, pero este creo que es. Se trabó el teléfono. Pero creo que no salió el dorado, no sé. Pero creo que es el amarillo. Miren. Pero bueno.